Ittubarek yisem-ik, a Sidi Ṛebbi. Ad tubarkeḍ, a Sidi Ṛebbi, ad tubarkeḍ, a Lmasiḥ, ad tubarkeḍ, a Ṛṛuḥ Lqudus. Sidi Ṛebbi, aql-aɣ neddukel-d tikkelt nniḍen, a Sidi Ṛebbi, iwakken, a Sidi Ṛebbi, ad nɣer awal-ik, ad nferreq awal-ik, a Sidi Ṛebbi. Awal-ik yellan, a Sidi Ṛebbi, d nniɛma. Sidi Ṛebbi ɛzizen, neɛreḍ-ik-id ad tiliḍ gar-aneɣ, akken d-yenna wawal-ik, anga ma yili sin neɣ tlata, aql-i di tlemmast-nsen. Ya Sidi Ṛebbi ɛzizen, seddu-yaɣ, fhem-aɣ, a Sidi Ṛebbi, s ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi, xaṭer-ik dima, aql-aɣ neffud awal-ik. Neffud, a Sidi Ṛebbi, nelluẓ awal-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Drus, a Sidi Ṛebbi, deg wawal-ik drus, a Baba Ṛebbi ɛzizen. Nebɣa, a Sidi Ṛebbi, ad nekmel, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, akken tebɣiḍ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Awi-yaɣ, a Sidi Ṛebbi, welleh-aɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Dima deg ubrid-ik, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Sidi Ṛebbi, aql-aɣ nunza-d zdat-k, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Iwakken, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad teɛfuḍ, ad tsemḥeḍ, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Anda akken i nerwel fell-ak, anda akken i nesxaṣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Anda akken, a Sidi Ṛebbi, ur nexdim ara lebɣi-k, Sidi Ṛebbi, nessuter-ak leɛfu, nessuter-ak, a Sidi Ṛebbi, ssmaḥ, a Sidi Ṛebbi. Nessuter-ak, a Sidi Ṛebbi, tameddit-agi, lehna n ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi. Lehna n ṛṛuḥ-ik, a Sidi Ṛebbi. Nessuter-ak, a Sidi Ṛebbi, ton onction, l'onction de ton esprit, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Ɛemmer-aɣ, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, iwakken, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ad nili d wigad ibedden, d wigad, a Sidi Ṛebbi, dima yerran tamuɣli ar ɣur-k, a Sidi Ṛebbi. Isem-ik, a mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛzizen. Seg igenni i d-yusan, teǧǧiḍ akersi n lḥekma-k, tusiḍ-d ar lqaɛa, iwakken temmuteḍ deg umkan-nneɣ, Lmasiḥ, mmi-s n Sidi Ṛebbi ɛziz. Tusiḍ-d iwakken ad ɣ-d-tefdiḍ, d kečč i d lfadi. C'est toi le Rédempteur. Oh Seigneur. Oh Jésus, doux Jésus. Tu es digne, Jésus, de te louer, Seigneur. Ad k-neḥmed, a Sidi Ṛebbi, ad k-neḥmed, a Lmasiḥ ɛzizen. Ad k-neckeṛ, ad k-neckeṛ drus di tudert-nneɣ. Ya Lmasiḥ. Ura kata karamalika shikalaba sulabarika shida. Haleluya, haleluya. Nnal tirwiḥin, a Sidi Ṛebbi. Haleluya, haleluya, haleluya. Tirwiḥin, tiwaculin-nneɣ, wigad akk, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, i mazal beɛden, wigad akk yellan di ṭṭlam, kečč yellan d tafat, a Sidi Ṛebbi, cceɛceɛ tafat-ik deg wulawen-nsen, a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Iwakken ad d-nekmalen, a Sidi Ṛebbi, ar teqḍaɛt-ik, iwakken ad d-nekmalen, a Sidi Ṛebbi, ar twacult-ik, a Sidi Ṛebbi ɛziz. Ini-aɣ tanemmirt ɣef lewqat. Tanemmirt a Yasuɛ, txeddmeḍ di tudert-nneɣ. Tuget n Ṛṛuḥ. Gloire, gloire, gloire et louange en ton nom, Seigneur. Akken nwali Tamannat, lɛaḍima i kečč. Ad nefhem akken a Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Ad tesseɣreḍ awal-ik ass-agi. I d-yusan ɣer ddunit. Lewqat-agi ad tmasseḍ yis-sen. Abrid ur d-iwwiḍ ara Lmasiḥ deg-aneɣ, mi t-iwwiḍ-aɣ-d, tenǧer-aɣ-d abrid, abrid yettawin s igenwan. Alléluia, lḥemd i kečč. Isem-ik, a mmi-s n Sidi Ṛebbi. Ihi a Sidi Ṛebbi, ṭṭef-aneɣ afus, iwakken ad ndum, ad ndum deg ubrid i d-yeǧǧar Yasuɛ mmi-k ɛzizen. Amin. Ad nili dima newjed, a Sidi Ṛebbi ɛzizen, ar tuɣalin-ik, a Yasuɛ Lmasiḥ. Alléluia. Gloire, gloire en ton nom. Tamannagt, tamannagt i kečč a Yasuɛ. Amen. Amen, amen. Alléluia, merci Seigneur. Jésus le roi des rois. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i, keččini ay Illu. Rriḥa ɛlayen, yemmaren f uḍar-ik, d asfel n wul-iw, Yasuɛ nekk d ayla-ik. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-iyi, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-ik. Fkiɣ-ak ul-iw, tura mačči inu. Ayen ɛzizen fell-i, keččini ay Illu. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-iyi, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-ik. Kečč ul-iw, tarwiḥt-iw, hdiɣ-ak kulci. Tudert-iw, aql-iyi, hdiɣ-ak kulci. Ul-iw d axxam-ik, d ayla-ik. Alléluia, merci Seigneur. Oui, d axxam-ik, ul-iw d axxam-ik, a Yasuɛ. Alléluia. Ccan-ik meqqer inek lɛaḍima, yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer inek lɛaḍima, yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč i d aẓru fell-ak merra i d-ntekka. Kečč i d lɛinṣer deg-k merra i d-neswa. Kečč i d aẓru fell-ak merra i d-ntekka. Kečč i d lɛinṣer deg-k merra i d-neswa. Kečč i d tudert, tudert ur nfennu ara. Kečč i d tudert, tudert ur nfennu ara. Ccan-ik meqqer inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. Isem-ik meqqer, yekka-d sennig yismawen. Ad k-ncekkeṛ, d kečč kan i yuklalen. A Sidna Ɛisa, Ṛebbi isem Ṛebbi ɛlayen. A Sidna Ɛisa, Ṛebbi isem Ṛebbi ɛlayen. Ccan-ik meqqer inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Ccan-ik meqqer inek lɛaḍima. Yefreḥ wul-iw, yefreḥ mi ara k-d-bedreɣ. Kečč ara neɛbed, teḥyiḍ, teḥyiḍ gar-aneɣ. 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 Amen. Amen, amen, amen. Ad k-id-neɛreḍ tameddit-agi, a Yasuɛ, ad aɣ-teččareḍ d ṛṛuḥ-ik. Alléluia. Merci Seigneur. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sderr-iyi-d, awi ferr-ik, iman-iw yid-k ad imlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sderr-iyi-d, awi ferr-ik, iman-iw yid-k ad imlal. Asif fell-i wansi-k, tarwiḥt-iw tessutur-ik, as-d safeɣ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. Asif fell-i wansi-k, tarwiḥt-iw tessutur-ik, as-d safeɣ imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Qqim yid-i, zdeɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ Ul-iw d axxam-ik. Ṛṛuḥ iqedsen. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi ddaw iferr-ik, iman-iw yid-k ar yemlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi ddaw iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ssefhamek fell-i, s tayri-k mlek ul-iw, s tɣuri sseḥlu-yi, ṣfu-yi beddel tamuli-w. Ssefhamek fell-i, s tayri-k mlek ul-iw, s tɣuri sseḥlu-yi, ṣfu-yi beddel tamuli-w. Ddu-yi di lemri n tudert-iw, ddu-yi di lemri, di lemri n tudert-iw. Ṛṛuḥ iqedsen. Ṛṛuḥ iqedsen. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi ddaw iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ččar-iyi s ṛṛuḥ-ik, s tezmert-ik, ay Ameɣlal, sder-iyi ddaw iferr-ik, iman-iw yid-k ad yemlal. Ers-d fell-i wansi-k, tarwiḥt-iw tessutur-ik, ssfeḍ-iyi imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. Ers-d fell-i wansi-k, tarwiḥt-iw tessutur-ik, ssfeḍ-iyi imeṭṭi s leḥnan ifassen-ik. Yid-i zedɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Yid-i zedɣ-iyi, bɣiɣ ad iliɣ d axxam-ik. Ṛṛuḥ iqedsen. Ṛṛuḥ iqedsen. Amen. Amen. Amen, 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 amen. Alléluia. Gloire à Dieu. Gloire à Dieu, gloire à Jésus. Alléluia. Ass-agi waqila nkemmel leqraya-nneɣ. Amek? Nniɣ-ak ass-agi waqila nkemmel leqraya-nneɣ. Ad nkemmel, waqil. Wissen ma tewjed, Jeǧǧiga ad aɣ-d-tɣer. Yerbeḥ, j'espère ad waliɣ s yisem n Lmasiḥ Ṛebbi ad d-yeldi allen-iw. Amin. Lli-d, lli-d twali. Amin. Teẓriḍ anda d-newweḍ neɣ ala? Isem-is, d ayen, isem-is d aneggaru, aman n tudert. Voilà. Win i d aneggaru. Win i chapitre. Normalement, neǧǧa-t armi d tura. Voilà. Yeqqar-as aneggaru. Ouais. Yeqqar-as ass yellan d ass ameqqran n lɛid. Yasuɛ ibedd, dɣa iɛeggeḍ, inna: Win Ifuden. Win i ifuden, ad d-iruḥ ɣur-i, ad isew. Win i ifuden, ad d-iruḥ ɣur-i, ad isew. Win yumnen yis-i, d isaffen n waman n tudert ara yettfeggiḍen deg-s. akken i t-id-nnant Tira. Inna-d ayagi ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen ara s-d-ittunefken i wid yumnen yis. Yuɣ lḥal mazal ur d-ittunefk ara Ṛṛuḥ Iqedsen, axaṭer mazal ur ittwaɛuzz ara Yasuɛ. Iqqa gar lɣaci-nni i yeslan i lehdur-agi, kra qqaren: "D ṣṣeḥ, wagi d nnbi-nni." Wiyaḍ qqaren: "D wagi i d Lmasiḥ." Wiyaḍ qqaren: "Ala, ala, kiqar ar Ǧalil, ala, si Ǧalil, dɣa ad iffeɣ Lmasiḥ?" Ur uminen ara, ur d-nnint ara Tira: "Si dderya n Dawed, si Bitlḥem, si Bitlḥem n taddart n Dawed ara d-iffeɣ Lmasiḥ." Ɣef wayagi ihi, ikker lxilaf gar lɣaci ɣef Yasuɛ. Kra seg-sen bɣan ad t-ṭṭfen, lameɛna yiwen ur iẓẓil afus-is fell-as. S wakka, iɛessasen-nni uɣalen s imeqqranen-nni n lmuqeddmin akked d Ifarisiyen-nni. Widak-nni inna-yasen: "Acuɣer ur t-tewwim ara?" Iɛessasen-nni rran-asen: "Leɛmer i d-yelli umdan i d-iheddren am urgaz-agi." Amin. Ifarisiyen rran-asen: "Kenwi daɣen tettwakellxem. Yella yiwen seg imeqqranen-nneɣ, seg Ifarisiyen, i yumnen yis. Lɣaci-nni ur nessin ara ccariɛa ttwaneɛlen." Niqudimus, yiwen seg-sen, win akken i iruḥen yakan ɣer Yasuɛ, inna-yasen: "Ɛni ccariɛa-nneɣ ad teḥkem ɣef yiwen, ad teḥkem mebla ma iɛedda di ccṛeɛ, iwakken ad ẓren d acu i ixeddem?" Neṭqen, nnan-as: "Ɛni ula d kečč si Ǧalil? Si Ǧalil, si Ǧalil? Nadit ad twalim belli ur d-itteffeɣ ara nnbi si Ǧalil." Imiren ruḥen, mkul yiwen iruḥ s axxam-is. Amin. Amin. Amen. Amen, amen. Comme d'habitude. Ass-agi weḥd-k i telliḍ ay Ameẓyan. Ad tezwireḍ neɣ ad zwireɣ? Ad zwireɣ. Ad zwireɣ, mbeɛd tkemmleḍ. Neɣ akka kan. Voilà. Ok. Voilà. Donc, dagi, ad nkemmaṣi s yisem n Yasuɛ. Dagi, Linǧil n Yuḥenna, tiseddarin-agi ad d-ihedder ɣef aman n leɛwanṣer, aman n tudert. Donc, inak dagi, ass aneggaru n lɛid yellan d ass yesɛan aṭas n lqima. Donc, yewweḍ-d ar taggara n lɛid-nni, iɛecciwen. D ass aneggaru. Mais ass aneggaru, i yeqqar dagi, yesɛa aṭas n lqima. Dɣa dinna, Lmasiḥ i yefres tagnit, Yasuɛ ibedden gar lɣaci, iɛeggeḍ. Yella gar la foule-nni, gar lɣaci, aṭas n lɣaci. Donc, acu d-nawi Sidi Ṛebbi, i yeqqar iɛeggeḍ. Amek iɛeggeḍ? Imaginez, lukan d-ɛeggḍeɣ tura amek i d-yenna. A Karim. A win ifuden ad d-yas ar ɣur-i, ad isew. Amin. Win yumnen yis-i, ad d-yas ad isew. Kan tafeḍ ɛeggeḍ, kter kan ɛeggeḍ, yeɛni, tenna-k ugad yellan ar deffir. Profite de l'occasion. Yettwaɛtel-i kan yettubeccer. Yeɛni d-iqqar lexbar n lxir. Lexbar n lxir i d-yewwi, ugad yewwi. Donc, dagi, imeslayen-agi n Lmasiḥ, ruḥen s lwelha ar Ṛṛuḥ Iqedsen. Ar Ṛṛuḥ Lqudus. Aman-agi d Ṛṛuḥ Lqudus. Akken yura di tkabin, di lkutub, d isaffen n waman ara d-tefkeḍ seg-s. Safi, win ara yeswen, teqqar, win ara yeswen seg waman ara s-fkeɣ, atan, yernu yesmekta-ten-id, axaṭer yettwakteb di Lɛeqd Aqdim wannect-agi. Safi, teqqar-agi d isaffen n waman ara d-tefkeḍ seg-s. Win ara iqeblen Lmasiḥ, iqbel-it, atan ad d-ifeggeḍ ayen akka d-naki. D acu ad d-ifeggeḍ? D Ṛṛuḥ Lqudus i d-yeɛna dagi. Amen. Donc, dagi, yeɛni, profiti teswiɛt aniga lmuqeddmin-nni kulli, di leɛwayed-nsen, kul ṣṣbeḥ ttruḥun ar tala, la piscine de, qqaren-as la piscine de Siloé, ttawin ticmuxin, ttawin-d aman ar temple, akken lǧameɛ iqedsen. Dinna, yeɛni, smarayen-t en offrande. D acu lmeɛna-s, yeɛni, mi xeddmen akken i wudayen, smektayen lḥif-nni-nsen mi llan 40 sna deg unezruf. Amek, yeɛni, fad-nni, fuden, smektayen ɣef waman-nni. Ma Lmasiḥ dagi, yefka-yasen-d, yeɛni, lmeɛna wayeḍ, ttbut wayeḍ-nni. Alors, donc, mmektan-d mi llan, yeɛni, Exode 17:6, mi llan di le désert. Mais dagi, Lmasiḥ ad d-ihedder ɣef l'effusion de l'esprit. Amek ad d-ifeggeḍ Ṛṛuḥ Lqudus. Xas akken, yeɛni, di Lɛeqd Aqdim, Ṛṛuḥ Lqudus yella. Mais umi d-yettunefk Ṛṛuḥ Lqudus? Yettunefk-d i nnbiwat, i lmuqeddmin, les sacrificateurs. Donc, c'est pas tout le monde. Ouais. Mais dagi, Lmasiḥ, ad s-iqqar, yeɛni, c'est pour tout le monde. Mačči kan spécialement i nnbiwat neɣ i lmuqeddmin. Amen. Mačči pour tout le monde, ay Ameẓyan, yenna-d pour tous ceux qui croient. Voilà, pour tous ceux qui croient, pardon, ouais, c'est ça. Voilà, c'est ça, pardon, ouais, c'est ça. I win yumnen, c'est win d-yusan ar ɣur-i, bien sûr. Win yumnen merra, ur le droit. Ma d wiyaḍ. Safi, ma truḥeḍ ar Lmasiḥ. Si tu crois, ma truḥeḍ. Win ad d-iruḥen ɣur-i, lɛinṣer, xaṭer netta d lɛinṣer. Ad tesweḍ seg-s. D ṣṣeḥ. Ma ur truḥeḍ ara ad tesweḍ, netta yettuffer. Netta yeɛni muddag. Yeldi lɛinṣer-is, yeldi tala-is. Ma yeqqim win ur iruḥ ara ad isew, safi, ur d-yettawi ara, il va pas, yettekkes ara la soif-nni, il va pas désaltérer. C'est ça justement. Aman, acu xeddmen waman? Ttekksen fad, ils désaltèrent la soif. Lɛebd ma ifud, yettnadi, yella di le désert, toujours, amdan, c'est vital. Aman, lḥaǧa i yeḥwaǧ bnadem. Donc, ça désaltère. Dagi, yeɛni, kan d-yenna Karim d ṣṣeḥ, yeɛni, le croyant, spécialement le croyant. C'est comparable. L'eau que je lui donnerai, l'eau que je lui donnerai deviendra en lui une source intarissable. Ad s-iqqar win ad iruḥen ɣur-s, netta ad d-imudden. Ad k-iqqar yili d lɛinṣer ur ikeffu ara. Voilà, intarissable. Dayma ad yesɛu aman. Donc, dayma ad yesɛu. Toujours, ur yettɣar ara. Voilà, c'est ça. Ur yettɣar ara. Lɛinṣer intarissable, ça fait ur yettɣar ara. Ah, bien, voilà. Donc, yeɛni, aṭas di lewqat-agi n wass-agi, aṭas n ddyanat i yellan. Il y a beaucoup de religions i yellan di ddunit. Yeɛni ttḥewwisen akk ad qerben ar Sidi Ṛebbi s ddyanat, meɛna ula d yiwet ur tezmir ad tekkes fad imdanen. Amdan yettawi-t ṭṭmeɛ, iwakken yebɣa ad désenquérir, ad yekkes fad-is. Mais, en final, ddyanat ur ttawint ara, yeɛni, ur ttekksent ara fad. Donc, amdan yeqqim toujours di ccek, yella ccek-nni gar-as d Ṛebbi. Ma yettusellek, neɣ ur yettusellek ara, neɣ, donc, xeddmen lefɛayanat, les actes, bac akken ad ɛeǧben i Ṛebbi, s lecɣal-nsen, mais mačči d ayen ad ten-iselken, mačči d ayen ad ten-ikksen fad. Amen. Alors, 39, Sidna Ɛisa yenna-d ayagi ɣef Ṛṛuḥ Iqedsen ara yeččaren ulawen n wid yumnen yis, akka d-yenna Karim. Di lweqt-nni, Ṛṛuḥ Iqedsen mazal ur d-yettunefk ara, axaṭer Yasuɛ werɛad yekcim tamannagt-is. Donc, dagi, werɛad i d-yettunefk, axaṭer werɛad, yeɛni, il n'a pas été glorifié. Werɛad yekcim di tmannagt. Werɛad yettuṣelleb. Ɛamma inekmal, il a tout accompli, akken yenna wawal n Sidi Ṛebbi, dinna, kullec ad d-iserreḥ tamannagt-is. Amen. Amen. Gar lɣaci i s-d-yeslan, llan wid yeqqaren. Donc, di la foule-nni, aṭas n lɣaci i d-yeslan, qqaren, argaz-agi, mebla ccek d netta i d nnbi-nni ara d-yasen. Donc, qqaren mebla ccek, c'est-à-dire, d netta d nnbi-nni ara d-yasen. Donc, la, amek ad d-iniɣ, umnen d ccek, netta i d nnbi-nni ara d-yasen, d nnbi. Wiyaḍ qqaren d netta i d Lmasiḥ. Donc, wiyaḍ, tarbaɛt-nnes, qqaren d wagi d Lmasiḥ, c'est le Messie. D wagi d amsellek. Ma d kra nniḍen, wiyaḍ daɣen, safi ferqen, aṭas n ṛṛay i yellan di trebbaɛ-nni. Qqaren, yezmer Lmasiḥ ad d-iffeɣ si tmurt n Jlili? As qqaren dɣa, Lmasiḥ ad d-iffeɣ si tmurt n Jlili? Donc, déjà, ttun ansi d-yusa Lmasiḥ, laṣel-is. Ur yuri ara di Tira Iqedsen Lmasiḥ ad d-yeffeɣ si dderya n Sidna Dawed, si taddart n Betleḥem. Tura, ils ont renié, yeɛni, même Tira Iqedsen. As qqaren amek ad d-yeffeɣ Lmasiḥ, ad d-yeffeɣ si dderya n Sidna Dawed. Alors que ma truḥeḍ ar Tira Iqedsen, di deux, semḥ-iyi ad k-id-ḥebseɣ. Oui, oui. Parce que c'est une manière, c'est d'une manière, mačči d ankar i nekkren. Au contraire. Au contraire. Alors, ilaq ad t-id-iɣer bab-is akken ilaq, bac akken ad, ma bɣiḍ, ma t-id-ɣer s trumit, ɣer-it s trumit, ad tfehmeḍ autre chose. D'accord ? L'Écriture ne dit-elle pas que le Messie sera un descendant de David et qu'il naîtra à Bethléem, le village de David ? C'est vrai, voilà. Donc, nutni, en fait, ur ẓrin ara belli di Bethléem i ilul, ur ẓrin ara belli yesɛa, ayen isem-is, aẓar s Yusef, Joseph, ar Dawed. Donc, pour eux, comme ur ẓrin ara, xaṭer kulci yeffer. Xaṭer Lmasiḥ ilul di Bethlehem, après iserwel-it ar Maṣer Joseph, umbeɛd yuɣal-d ikker di Nazaret. D'ailleurs, même Nathanaël, mi s-nnan, "Iyya ad twaliḍ Lmasiḥ yusa-d si Nazaret", yenna-yas, "Ɛad yezmer ad yeffeɣ wayen yelhan di Nazaret?" Xaṭer yiwet taddart di Jlili tettwaḥqer, ama d Jlili, ama d Nazaret, ttwaḥeqrent. Tfehmeḍ? Mi netta, au fait, kan dinna, mais d'origine, il est de Bethlehem, yerna yesɛa aẓar ar Dawed. D acu nutni ur ẓrin ara, c'est pour ça ur uminen ara. Eh, voilà, ur ẓrin ara. Donc, xaṭer tabaɛen tira, nnan-as, "Ur yura ara belli ad d-yeffeɣ si Bethlehem, u yerna di dderya n Dawed." Donc wagi, c'est faux. Xaṭer ur ẓrin ara, en fait. Quelque part, ur ẓrin ara, ttwakellxen. Yura di 2 Samuel, hein, Samuel 2, ad t-id-ɣreɣ. 2 Samuel 7. Oui, oui, oui. Il dit, quand tes jours seront accomplis, j'élèverai ta postérité après toi. Celui qui sera sorti de tes entrailles, et j'affermirai son règne. Voilà. Amen. Amen. Donc, c'est une promesse à David. Donc, même nmuqel aderɣal-nni, mu d-ira Lmasiḥ iẓri, mi d-iɛedda dinna, Bartimi, amek i yessawel? A mmi-s n Sidna Dawed. Eh, a mmi-s n Sidna Dawed, i yessawel. Donc, daɣen nwali Dawed, mi akken yettawi-d les victoires, mi d-ikcem ar Yerucalem, ikcem-d sur une mule. Ouais. Et donc, voilà, Lmasiḥ mi yekcem ar Jérusalem, yekcem daɣen sur un ânon. Ouais. Et donc, dagi, c'est une preuve aussi que Lmasiḥ yesɛa, akka d-nenna a Karim, aẓar ar Sidna Dawed, David. Amen. Donc, kra umnen belli d yiwen d nnbi yettemcabin ar Musa, i d-yenna di Deutéronome 18 irkelli, axaṭer ad sen-iqqar ad wen-fkeɣ aman. Am Musa, mi sen-d-yefka aman. Voilà. Ouais. Voilà, c'est une Musa, hein? C'est une prophétie, justement. Aman-agi, c'est une prophétie. Akken d asen-ten-id-yefka deg udrar, deg uneẓruf, akken i d-yerna, ay faqen, c'est une prophétie pour le Nouveau Testament. Au fait, kra yeḍran akk physiquement de l'Ancien Testament, il est accompli dans le Nouveau Testament spirituellement. Spirituellement, voilà. Donc, nuɣal kra, mais d'autres, ils rejettent cette idée. Yeɛni, ur ferrqen ara ṛṛay-agi, ur t-qbilen ara. Amek akka ara d-yas yiwen si Bethlehem, Nazaret, si Jdid. Si Nazaret, yesɛa les critères-agi, yesɛa, yeɛni, ṣṣifat-agi i d-yefka wawal n Sidi Ṛebbi. Donc, ad nkemmel, 43. Ainsi, le peuple se trouva de plus en plus divisé à cause de lui. Donc, ayen akka d-yenna akka, donc, ferqen akk, kul yiwen amek i ṛṛay-is. Quelqu'un voulait l'arrêter, mais personne n'osa porter la main. Quelques-uns, kra bɣan ad t-ḥebsen, mais ur ssawḍen ara, yeɛni, ad sersen afus-is fell-as. Porter la main sur lui. Ad t-ṭṭfen. Alors, les gardes du temple retournèrent auprès du chef des prêtres. Axaṭer ceggɛen-d les gardes, soi-disant, c'est des huissiers. Wigi ad t-id-ṭṭfen. Mais, ttwaten dinna, ula dinna smeḥsisen. Ad sɣilin acu ad d-iqqar Yasuɛ. Mi uɣalen ar ccifan-nsen, les prêtres-nni, les pharisiens, dɣa nnan-as, "Ayɣer akka d-tuɣalem akka, ayɣer ur t-id-tewwim ara? Vous ne l'avez pas amené. Ayɣer akka ur t-id-tewwim ara, ayɣer ur t-id-tewwim ara? Nceggeɛ-iken, meɛna," dɣa rran-as ugadi. Personne n'a jamais parlé comme cet homme. Di leɛmer ur nesli yiwen ihedder am netta. Ouais. Donc, C'est une exception, yeɛni, aniga, ula d nini, tewwet-iten, yeɛni, lwehma, argaz-agi, amek ara ihedder. Quoi ? Répliquèrent les Pharisiens, vous aussi, vous vous y êtes laissés prendre. Yeqqar, s'appelle kunwi, iseḥrawen. Wala t-id-awem, tettwakellxem, iseḥrawen, yeɛni s lehdur, yeɛni il vous a charmé s lehdur. Est-ce qu'un seul des chefs ou un seul des Pharisiens ont cru à lui ? Yeqqar ma yella yiwen si ccifan-nni neɣ Ifariziyen yumen yis. Il n'y a que ces gens du peuple qui ne connaissent rien à la loi, ce sont tous des maudits. As-yeqqar ḥaca, yeɛni, ugaden yellan si cceɛb. Ur nessin ara acemma i ccariɛa, ur nessin ara i tira, l'Ancien Testament. Yeɛni, i t-iḍefren, ce sont tous des maudits. Yeqqar, dullen, ugad yeɛni dullen. Ad t-id-sbeɛtisen, ad t-id-ṭṭafaren. Ilaq kan kan. Alors. Et ça, au lieu de dinna, au lieu de kemmlen ad d-awin tamusni, ad d-awin lefhama, les Pharisiens, les scribes, c'est-à-dire smeɣren le savoir-nsen, xas akken c'est des érudits. Yeɛni, c'est des gens qui connaissent bien l'écriture, c'est la loi de Moïse, c'est des érudits. Mais nihni, tuɣal-asen d tismin. Yekker-d yiwen ur yeɣri, ur yuqim, yerna-ten. Voilà, yiwen, yerna-ten, iɣleb-iten di kullec, yeɛni, Monsieur Charpentier yuɣal d aɛebqar. D aneǧǧar, d aneǧǧar, d aneǧǧar, ur yeɣri ara deg yimdanen, abrid iɛeddan, ur yekcim ara kra n uɣerbaz, ur yekcim kra n leqraya n ccariɛa, asen-d-ifettu, yeɛni, s wawal n Sidi Ṛebbi, s tira iqedsen, safi, seg amkan-nsen, dɣa tismin, uɣalen d tismin. Voilà. Alors, là-dessus, l'un d'entre eux, Nicodème, celui qui précédemment était venu trouver Jésus, leur dit. Dɣa, c'est-à-dire, nṭeq-d dagi yiwen seg-sen. Anwa-t? D Nicodème. Déjà, neɣra-d fell-as Nicodème, win akken i d-yusan, iruḥ, iwala-t deg yiḍ. Iḍur-it deg yiḍ. S tuffra i iruḥ. Notre loi nous permet-elle de condamner un homme sans l'avoir entendu et sans savoir ce qu'il a fait de mal ? Yeqqar ihi, nekkni, amek akka, la loi-nneɣ, le Sanhédrin, wigad i d-jujin akkenni, est-ce que, yeɛni, nezmer ad ncaṛeɛ, ad neḥkem ɣef urgaz mebla ma nesla-yas? C'est-à-dire, ad s-ḥekmen par contumace. As-d-yesmekti-yasen-d Nicodème, safi, il a pris en quelque sorte la défense n Lmasiḥ. As-yeqqar, ilaq ad t-ncaṛeɛ, ad yili présent. Mačči ad neḥkem fell-as, ad t-nenɣ s lmut, netta ulac-it. Ɣef wayen yexdem, ce qu'il a fait de mal. Es-tu toi aussi de la Galilée ? Lui répondit-il. Ça fait keččini aql-ik n Galilée. Ça fait keččini aql-ik n Galilée. Alors, nnan-as, muqel tira iqedsen, consulte les Écritures, et tu verras qu'aucun prophète ne sort de la Galilée. As-yeqqar, senqed tira iqedsen, ula d yiwen n lprofet ur d-yeffiɣ si tmurt n Jlili. Dɣa mbeɛd iman-nni dinna, uɣalen kul yiwen, tefra rreḥba. Chacun rentra chez soi. Imiren kul yiwen yuɣal ɣer uxxam-is. Voilà. Si tu peux rajouter, Karim. Ad njeǧǧig, ad d-nernu cwiṭ. D'accord. Acu d-iniɣ, kulci nadi-d ameẓyan, Rebbi ad ibarek. Amen. Karim. C'est compliqué un peu, Karim, compliqué cwiya. Ah ouais. Ala, dagi, yeɛni, tira iqedsen feḍḥent, yeɛni, s ssehula, dagi Yuḥenna, Ulac daki lḥaǧa yeffren. Donc, daki kan ihḍer-d ɣef Ṛṛuḥ Lqudus, ɣef l'effusion n Ṛṛuḥ Lqudus, ata. Tura dagi twalaḍ Lmasiḥ, tameɣra taneggarut n lɛid, ass aneggaru, twalaḍ dernier jour, ma tili kigi la fête, neɣ tili kigi lmunasaba, dernier jour, ttprofitin yimdanen, aṭas i d-yettasen. Dernier jour, ad d-asen akk lɣaci ad walin, ad zhun, ad ferḥen, ad ččen, ad qqimen, akka. Dernier jour, axaṭer ad profitin, ad mmeẓren. Donc, dagi, Lmasiḥ iprofiti dernier jour-nni, iɛeggeḍ ccɣel la boule-nni, yeffer-itt, yeffer-itt di lɛid-nni-nsen, ɣas yuli ur d-yesbeggen ara iman-is, mais ass-nni iṭerḍeq. Iṭerḍeq-d, ini-as, mačči annect-agi akk lɣaci, ma ad ssusmeɣ, ilaq ad d-neṭqeɣ, ilaq ad d-iniɣ, ilaq ad d-becreɣ, win ur nesli ara ad isel, win ur neẓri ara ad iẓer. Dagi ini-asen, d nekk i d aman n tudert, win ad iruḥen ɣur-i yumen yis-i, d aman, ad s-fkeɣ aman ad isew ur yettfad ara, aman-a isew ad ttfeggiḍen seg-s, d aman n tudert. Ass-agi, bien sûr, win ur nesɛi ara Lmasiḥ di tudert-is, imdanen yakk di ddunit, win ur nesɛi ara Lmasiḥ di tudert-is, ur yettidir ara. Mebla Lmasiḥ, ulac wa yekksen fad annect n Lmasiḥ, d netta kan i ɣ-ittekksen fad, d netta kan i ɣ-ittekksen ɛeyyu. Ggal-as nḥemd Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ f kra d-yewwin awal n Sidi Ṛebbi ɣer tmurt-nneɣ, nḥemd Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ f wayen i yexdem Sidi Ṛebbi di tmurt-nneɣ. Iceggeɛ-d awal-is ar tmurt-nneɣ, aṭas i yumnen, aṭas i yettwaselken, ama d iqeddacen, ama d tiqeddacin, nḥemd Ṛebbi, ad t-ncekkeṛ, nesla s wawal n Sidi Ṛebbi, aṭas i yumnen, ad ittubarek yisem-is. Ṣafi, d netta wagi, wagi iɛeggeḍ di tmeɣra-nni, issufeɣ-d la boule-nni, ini-as, d nekk i d aman, d nekk i d tudert. Yenna-t-id deg wawal-is daɣen, a Karim, di Jean 14:6, ini-as, d nekk i d abrid, d nekk i d tidet, d nekk i d tudert. Mebla Lmasiḥ ur tettidireḍ ara, mebla Lmasiḥ ulac tidet, mebla Lmasiḥ ulac abrid nniḍen. Aṭas n yiberdan i yellan. Mais meɛna, win i yessufuɣen kan ar Sidi Ṛebbi, yessufuɣ ar Baba yellan deg igenwan, yessufuɣ ɣer tudert, d Lmasiḥ kan. Mebla Lmasiḥ ulac ayen nniḍen. Hatah, daɣen, a Karim, daɣen dagi twalaḍ, mi d-ihedder akkenni, ccɣel ttemǧadalen lɣaci n wagar-asen, ttnaɣen, wa s-iqqar, wagi d nnbi, wagi d Lmasiḥ, wagi mačči d Lmasiḥ, Lmasiḥ si Ǧalila d-iffeɣ, akka d wakka. Ur ẓrin ara, akka d-tenniḍ teffer fell-asen tidet, ur ẓrin ara belli Lmasiḥ di Bit-Lḥem i ilul, Nazaret irkelli, ur ẓrin ara. Hatah. Nekk awal n Sidi Ṛebbi akken qqaren akkenni, daɣen iɛessasen-agi daɣen n wagar-asen, nihni d Ifariziyen, ccɣel ttnaɣen, s-qqaren ayen ur tewwim ara. Aɛessasen-nni nnan-as i Ifariziyen, kenwi i yettwakelxen. Nekni argaz-agi ulac acu s-d-nejbed ad t-nawi. Ulac acu s-d-nejbed. Tura ma yella lḥaǧa s-d-nejbed, mi t-nwala ihedder d imesliyen yelhan i ihedder, ur nezmir ara ad t-nawi. Ifariziyen daɣen s-qqaren i wigad, i yiɛsekriwen-agi, ccɣel tettwakelxem, i kenwi ayen ur tewwim ara. Netta yella yiwen deg Ifariziyen-agi i yumnen s Lmasiḥ, a Karim. Yella yiwen yumen deg-sen, yumen s Lmasiḥ. D'accord. Oui. Yella yiwen yumen deg-sen, ṣafi, akka, iwet nneḥ. Iwet nneḥ parce que netta yeẓra d acu yellan, iwala. Malheureusement, akka i yimdanen, twalaḍ, ayen i sen, nekk i d tudert, nekk i d abrid, nekk akka, meɛna ccɣel imdanen dreɣlen ur walan ara. Am i d-ileḥḥun di ṭṭlam. Dreɣlen ur walan ara, ur slin ara, ugin ad amnen. D lewhayem. D'ailleurs, aɛessasen-agi mi mǧadalen, ttnaɣen nihni d iɛsekriwen-agi, mbeɛd imaren dagi Nikudimus-agi, yenna-yasen, acu sen-yenna dagi? Yenna-yas yiwen seg-sen, win akken i iruḥen yakan ɣer Yasuɛ, yenna-yasen, ɛni ccariɛa-nneɣ teḥkem ɣef yiwen, ad teḥkem ɣef yiwen mebla ma iɛedda di ccṛeɛ? Parce que netta balak yettekka deg winnat-agi irkelli, yenna-yas amek ccɣel ad ṭṭfen argaz, ad t-awin, ad t-nɣen ɣer lḥaǧa, ma ur iɛeddi ara di ccṛeɛ. Ilaq ad iɛeddi di ccṛeɛ d acu i yexdem, nihni walan ṣafi, nɣen fell-as ad t-awin. Ur zmiren ara ad nɣen fell-as ad t-awin. Dagi, umbeɛd yenna-yasen, neṭqen, nnan-as: "Ɛni ula d kečč si Ǧalil? Nadi, ad twaliḍ belli ur d-itteffeɣ ara nnbi si Ǧalil." Dagi, parce que ur as-iqqar ur d-itteffeɣ ara nnbi, ur d-itteffeɣ ara Lmasiḥ, mačči si Ǧalil ad d-iffeɣ, wiyaḍ as-qqaren si, isem-is, wagi nniḍen, si ad d-iffeɣ akkagi, ad ttnaɣen akk wway-gar-asen. Ttnaɣen wway-gar-asen, meɛna yenna-yas: "Nadit, nadit ad teẓrem." Parce que nnan-t-id di tira. Yenna-d di tira, nniɣ-ak, akkagi d-nniɣ akkagi, yenna-yas, ad d-yas umsellek, ad d-yas akka, yenna-yasen ayen i d-neɣra irkelli akka, arma i d-nɛedda irkelli di Jean, yenna-yas: "Nekk i d tudert, nekk i d abrid", cehden-d irkelli fell-as, meɛna imdanen akka ara derɣent wallen-nsen, ma acu i yexdem, ma acu les miracles i yexdem, d acu yesseḥla imuḍan, yeḥya-d wid yemmuten, meɛna malheureusement imdanen dreɣlen, bɣan ad t-nɣen, bɣan ad t-awin, akken netta yeẓra annect-nni ad yili, wigi dagi ur neẓẓin ara afus-is fell-as, parce que ur ad d-tusi teswiɛt-nni-ines, ur ad d-tusi ssaɛa-nni-ines ideg ad t-awin bac ad yettwaṣelleb. Mazal, parce que tamezwarut, la puissance n Sidi Ṛebbi tella fell-as, ur yettɛemmid ara, parce que ur ad d-yusi lweqt-is, mazal la mission i s-d-yefka Sidi Ṛebbi, iqeddec, ihedder, yettbecciṛ, yettbecciṛ i yimdanen, ileḥḥu partout. Ur yettqim ara kan deg umkan, Lmasiḥ yettnadi. Même si nihni ur uminen ara, parce que ttwalin-t d amdan, ttwalin-t d lǧessa d amdan, bien sûr, ugin ad qeblen d mmi-s n Ṛebbi i yella, ugin ad qeblen d Ṛebbi i yella, ugin ad qeblen deg-s i tella tudert, win ay amnen yis. Akka, tura akken neqqar akkenni, netta ixdem ccɣel-is, netta yenna-yasen-d ayen i yellan, ccɣel abuni yesṭerḍeq-itt-id fell-asen. Yenna-yasen belli d nekk i d aman, win yumnen yis-i ad yeswa aman n tudert, ad d-feggḍen d isaffen deg-s, ur yettfad ara. Malheureusement, a Karim, twalaḍ, ar tura ma tettmuquleḍ akkagi deg yemdanen, aql-aɣ tura qqaren-t, as-nhedder a Karim, ad qqaren ad ken-id-yerr Ṛebbi s abrid. Ken-id-yerr Ṛebbi s abrid. Ccɣel, nekni i yeffɣen i ubrid. Qqaren, nekni i yeffɣen i ubrid, ken-id-yerr Ṛebbi s abrid. Nniɣ-as amin. Mbeɛd ad nẓer anwa ad yerr Ṛebbi s abrid, ma d kenwi neɣ d nekni. Hatah. Pourvu k ad-yerr. Ccɣel akka d-nini, tamusni-nsen teɣleb tamusni-nneɣ. Voilà. Nihni, tamusni-nsen, ayen i yellan, teɣleb tamusni-nneɣ. Hatah. Ccɣel Ifarisien. Hatah. Akka, d at ddunit-agi, kuma d-tenniḍ akkagi, d at ddunit-agi, twalaḍ aql-aɣ di twaculin, wa yumen, wa ur yumin ara. Yella wanga tettili lehna, ma llan wid ur numin ara, normal, mi yella yettili wanga yettili umǧadel akkagi di twacult. Ma yella wa yumen, wa ur yumin ara, ttilin-d akkagi ciṭaḥ iceqqiqen. Voilà, ttilin-d akkagi ciṭaḥ difficulté. Iwa, mi akka i yellan wiyaḍ xaṭi. Akken i sɛiɣ sin watmaten-iw a Karim, ḥemdullah, ur nesɛi ara ugur yid-sen. Ulac, lḥemdullah, ma mazal ur sliken ara. D'ailleurs, daki tura, d'ailleurs, daki le verset-agi tura, iterǧem-agi, daki la traduction-agi, ce sont tous des maudits. Voilà. Ce sont les gens du peuple qui sont maudits, i yumnen. Alors que gani c'est la foi. La foi, d'ailleurs, la foi, yenna-tt-id Paul ar zdat, di 1 Corinthiens 1, di 1 Corinthiens 1, le verset, c'est 18 à 29. En effet, la prédication de la mort du Messie sur une croix est une folie aux yeux de ceux qui se perdent. Et voilà. Mais pour nous qui sommes sauvés, elle est la puissance même de Dieu. C'est pourquoi Dieu a jugé bon de sauver ceux qui croient par un message qui paraît annoncer une folie. Donc, Kadrinaka, lui, il nous traite de fous, d'ignorants, de croire à ce message, à cet évangile, l'Injil. Donc, mais, attends, c'est Paul, Ahmed 29, c'est Ahmed 29. Ṣṣeḥ, iwar ma عندك tiwaculin, llan wigad i yesɛan akka les problèmes, akka si gma tesɛa tiwaculin mxalafen, mais llan wiyaḍ ak qqareɣ normal, sont pas contre, ur clan ara, mais llan wiyaḍ la ttɛeddin deg qehhren d ameqqran, iwar. D acu akka, amasiḥi ad yerwel si ccwal, ad yerwel, netta ad iruḥ kan ad iẓẓal, mačči d abagar ɣer ara iruḥ. Amasiḥi ad iruḥ ad iẓẓal, d ayagi. D ṣṣeḥ. Lina, dɣa un témoignage, il y avait yiwen frère, dɣa iɛedda-d lemnad akka, inek, yeḥka-d yiwen qui l'a persécuté. Il voulait le provoquer pour une persécution, pour, ah, c'est ça, d'ailleurs, c'est Karawal, c'est la masse, voilà. Il essaie d'intimider. Voilà. Akka d-isers Rebbi afus-is, ad sen-ikkes Rebbi ayen akka i ten-isderɣen ad d-idder. Ha-ten-a nnig uxxam-nneɣ terreẓ tezmert-nsen, ad ẓallen ṭṭarawiḥ terreẓ tezmert-nsen. Kesqar afus dar lǧamaɛ ad teknu. Sidi Rebbi ad tuɣal l'église. S yisem n Lmasiḥ, nugi lǧamaɛ nnig uxxam-nneɣ. Amen. Wala Karim, lǧamaɛ iruḥ. C'est impossible à dire. Iruḥ rran-d wayeḍ, wagi ad iruḥ. Ɣelqeɣ akk tawwurt-a, yeldin i win ad yuɣalen. Nugi ccix di lǧamaɛ, nugi lǧamaɛ, nugi taẓallit-ines, taẓallit deg uxxam-nsen. Lǧamaɛ-ines tuɣal d l'église s yisem n Lmasiḥ. Wacu i Amen. Ah oui, bien sûr. Amen. Amin. Ḥerqen. Ḥerqen. Alléluia. Amin. Amen. Aha, ziɣ acu ara tfehmeḍ akk a Karim, keččini aṭas ad d-tiniḍ. Iban akka. Acimi aṭas ad d-tiniḍ? Ad kemmleɣ kan le verset kan akka d-nniɣ, Gigi, c'est important, hein. Verset toujours 28, hein, de 1 Corinthiens 1, il dit que Dieu a porté son choix sur ce qui n'a aucune noblesse et que le monde méprise, sur ce qui est considéré comme insignifiant, pour réduire à néant ce que le monde estime important. Voilà, alléluia. Amen. Dieu peut tout retransformer. Amen. Amen, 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 amen. Ah, amen. C'est un passage, mais bac akken ad nefhem, nekkini ḥemmleɣ toujours ad uɣaleɣ deg ubdil, deg wagaden yellan daxel. C'est les spectateurs, les auditeurs, xaṭer ma tiliḍ akkagi, neẓra kullec. Aṭas i nessen di la parole de Dieu. Aṭas i d-tfehmen, oui. Donc, ass-agi tura nettwali belli Ifariziyen ɣelṭen. Oui. Acimi ɣelṭen? Mi ma nmuqel akkagi ad tafeḍ ur ɣliḍen ara. Ad tafeḍ ur ɣliḍen ara. C'est-à-dire, ḥewsen ad fehmen s telqey. Ah? Nek leɣlaḍ-nsen. Ouais. Ḥewsen ad fehmen s telqey. Eh, mais parce que nutni, imagine tura, nekkni tura neẓra, par exemple, Lmasiḥ asmi ad d-yuɣal, ad d-yuɣal, yenna-yak, anda d-nnan aql-i din, ur ttaɣet ara awal. Oui. Xaṭer nekkini ad d-uɣaleɣ afagu ay d-walin akk medden. Amin. Akka? Akka. Amin. Tura ma d-yini yiwen atan di Jérusalem, ad k-inin ahan yuɣal-d, atan di Jérusalem. D acu ara tiniḍ keččini? Oui. Ad s-tiniḍ d lekdeb. Akka? Oui, oui. Ad s-tiniḍ d lekdeb. Mi tura balak ad d-iṣub afagu, d ṣṣeḥ, normal. Nekkini lawan-nni ṭṭseɣ, ur t-walaɣ ara. Voilà. Ay d-inin ahat Jérusalem, d netta d ṣṣeḥ, iṣubb-d ɣef tagut i kullec, nekk imir-nni ṭṭseɣ. Ay d-inin atan di Jérusalem, ad sen-iniɣ d lekdeb. Pourquoi? Parce que ur t-walaɣ ara. Akkenni nutni dagi imasiḥiyen, isem-is, les pharisiens. Acu i sen-yenna? Tamezwarut, arbaɛ-nni yellan contre. Arbaɛ-nni yellan contre, sɛan cwiṭ n tmussni. Fehmeḍ? Sɛan cwiṭ n tmussni, nnan-as argaz-agi n Jlili. Am akken i s-yenna Nathanaël di Jean 3, neɣra-t déjà. Nathanaël yenna-yas, amek ɛayla yezmer ad d-yekk wayen yelhan di Nazaret, di temdint n Nazaret? Ur yezmir ara. D'ailleurs, Lmasiḥ icekkeṛ-it mi d-yewweḍ, yenna-yas, atan un juif, vraiment un juif, 100%, ulac akk ayen. Yenna-yas, anda i, yenna-yas, uqbel ad d-truḥeḍ, walaɣ-k-in ddaw tneqlet. Dɣa yenna-yas, Ṛebbi, d ayen yumen direct. Yenna-yas, nniɣ-ak ciṭuḥ-agi, d ayen i tumneḍ. Mi l-lewwel, yenna-yas, aw, ad d-yeffeɣ wayen yelhan di Nazaret. Amen. Et c'est vrai, ur yezmir ara ad d-yeffeɣ wayen yelhan di Nazaret. Lmasiḥ ilul di Bit-Lḥem, am akken t-id-tenna tira. Le problème, nutni ssnen-t n Nazaret. Ur ẓrin ara belli ilul di Bit-Lḥem. Oui. Atan d acu ten-ikelxen, yeɛni, tu vois. Donc, quelque part, swaswa. D'ailleurs, mi kemmlen ayen at isem-is, widak i d-iruḥen ad t-ṭṭfen, nnan-as, acimi ur t-id-tewwim ara? I yiɛessasen-nni, nnan-as, wa leɛmer nwala argaz yesɛan lḥikma am tayi, leɛmer nwala argaz iheddren am wayi. Amek ad d-nawi amdan am wayi, yeččur d lḥikma, yeččur d tamussni, lecɣal, amek ad t-nqabel? Déjà ad aɣ-d-yesteqsi, yezmer lḥal ur nezmir ara ad t-nǧaweb. Ad t-nerr. Ḥeqren direct iman-nsen zdat tmussni-nni n Lmasiḥ. Après, imeqqranen nnan-asen, kenwi diɣen ikellex-iken, safi, s lehdur ikellex-iken. Voilà. Yak tettukelxem. Am akka tura, kuni ad nruḥ ad nettbeccir Lmasiḥ akka, Lmasiḥ akka, ad kellxen-ken, hennit-aɣ. Ur ɣ-d-qqaren ara akka? Qqaren. Qqaren, ad ken-kellxen. Donc, nnan-asen, kunwi daɣen kellxen-ken? Aywa, d acu ad s-nini? Nnan-as, est-ce que twalam kra n walbeɛḍ Ifariziyen imeqqranen, beɛḍ ccix-nneɣ iqbel-it, yeɛni yumen yis? Hay. Hay, Ameẓyan, acimi tumneḍ s Lmasiḥ? Est-ce que twalaḍ Ccix Lqerḍawi yumen yis? Niɣ nenna-yawen yettuḥerref. Akka. Akka, nutni dagi nnan-as, est-ce que twalam kra n Ifariziyen, Ifariziyen, ça veut dire dagi ad yeɣran akk ccariɛa n Musa, ssnen Ṛebbi, ssnen ccariɛa, ssnen amek i sselḥuyen, nutni i iḥekmen. Est-ce que twalam yiwen deg-sen yumen? Alors, lɣaci d acu i sen-rran bac akken ad sɛun cwiṭ lḥeqq, nnan-as, a wladi, kunwi ur nessin ara ccariɛa. Lɣaci-nni yenna, ur nessin ara ccariɛa. Amek tebɣam nekkni ad neḥkem fell-as, ur nessin ara ccariɛa? Xaṭer ur bɣin ara ad perdin ayen at Ifariziyen-nni, ur bɣin ara ad ten-ḥesben contre-nsen. Ddan akked Lmasiḥ. Nnan-as, ur nessin ara ccariɛa. Deg verset 49. Oui. Non, non, d Ifariziyen i s-yennan widak ur ssinen ara ccariɛa, ttwaneɛlen. Acḥal n win i yennan, yewwet-iken baba-twen, tewwim deɛwessu, tewwim aya, tbeddlem ddin, tbeddlem lɣerz. Akken i wagi, ur ssinen ara ccariɛa ara lɣaci-nni. D acu, mais ma tuɣal ar lḥaqiqa, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet tmacahut. Yenna-k Ecclésiaste, ur cfiɣ ara le verset-nni, yenna-k ṭṭaqa n tmusni d aɣilif. Oui. Tikwal, ma plus tettissineḍ, plus tesɛiḍ aproblème. Tikwal, même tamusni d aɣilif. Safi, xas. D aɣilif. Yiwwas dans une église. Dans une église, llan sin, c'était un séminaire, une église tameqqrant, c'était un séminaire de guérison. Llan sin, ils ont été diagnostiqués, di ssmana-nni, sɛan le glaucome deg wallen. Oui. Alors, le glaucome, normalement, ma ur teḥliḍ ara, ur k-yesseḥla ara Sidi Ṛebbi, direct d tidderɣelt. Acu n glaucome? Yiwen lehlak n wallen. Lehlak n wallen, ya. Voilà. Donc, après le diagnostic, glaucome, c'est une sorte de cancer n wallen, neɣ quelque chose comme ça. Fehmeḍ? Ad tuɣaleḍ d aderɣal. Alors, di l'église-nni, llan sin medden qui ont eu le diagnostic, sɛan le glaucome. Ihu, voilà, ṭayeb. Yiwen, voilà, lehlak n wallen, c'est tout. Yiwen, c'est un ophtalmologue. D ṭṭbib n wallen. Oui. Donc, yessen d acu i d glaucome. Yenṭeq-d le pasteur-nni, sous l'onction, il y a des personnes dagi, helken allen-nsen, sɛan lehlak n wallen, han Rebbi ad ken-id-imas, ad ken-isseḥlu. Amen. Winna ur nessin ara, yerfed ifassen-is, yenna-yas amen, iɛeggeḍ ar Sidi Rebbi. Winna yessen akken, yenna-yas, ah, ça peut pas être moi, le glaucome, il est incurable. Zeɛma d Yeɣra fell-as, ya. Yessen. Alors, l'ophtalmologue-nni, ssmana mbeɛd, yuɣal d aderɣal, wayeḍ-nni yeḥla. Voilà, amen, d liman. Parce que yiwen, il a reçu par la foi, wayeḍ-nni par l'intelligence, yettxemmim, ah non, le glaucome, c'est pas possible. Ur yesɛi ara, am akken yella quelque chose d'impossible a Sidi Rebbi. Eh, voilà. Et c'est la même chose, dagi, c'est la même chose. C'est-à-dire, leqraya-ines, yeɣra fell-as, c'est impossible. Tellement ɣran ccariɛa, tellement ẓran belli kayen isem-is, ur yezmir ara ad d-yeffeɣ nnbi di Jlili, ẓran belli Lmasiḥ ad d-yeffeɣ di Bit-Lḥem, mais ur ẓrin ara Yusef, isem-is, Jésus, ur d-ruḥen ara ɣur-s, ansi d-tekkiḍ, lukan ḥricen vraiment. Ansi d-tekkiḍ, anda i d-tluleḍ, anida d-yini, ad ɛqasin, ala ḥsab i d-tenniḍ, swaswa, akka i d-yura. Ilaq i tɛeqlem. Oui, oui. Mais nutni, ils jugent direct. Voilà, par exemple, winna isem-is, Jean, d'ailleurs, balak ad yif ur xdimen ara akkenni, nutni d Yasuɛ Lmasiḥ. Jean, nnan-as, d acu i teqqareḍ ɣef yiman-ik? Yenna-yas, nekkini d taɣect-nni yettɛeggiḍen di lxali. Oui. Wayagi yura-d. Donc, ils ont compris. Ɣas ulamma ur uminen ara yis. Mais balak ahat imi i sen-d-iǧaweb akkagi, ur zmiren ara ad s-inin ur nettamen ara yis-k, ssusmen kan, ur as-fkin ara même pas l'occasion de présenter iman-is. Par contre, netta, il a décidé de présenter iman-is. Yenna-yas, win ara yamnen yis-i, d isaffen n waman yeddren ara d-yettfeggiḍen deg-s. Yernu s leɛyaḍ. S leɛyaḍ. Axaṭer iṭerḍeq-d am akka d-tenna Jeǧǧiga. Fehmeḍ? Oui. Yenna-t-id. Ok. Donc, d wagi i d ayen, au fait, amgarred. Amgarred, bien sûr, mazal-it ar ass-agi. Ass-nni yiwen, Yasuɛ Lmasiḥ d mmi-s n Ṛebbi, akken, aɛudu billah, Ṛebbi yesɛa-d mmi-s. Ok. Akken c'est la même chose, deg wasmi tebda yemma-s n ddunit, nutni, par exemple, qqaren di Jlili, ur yezmir ad d-yas wayen yelhan. Yasuɛ-agi yeskiddib. Yella même Nikodem. Nikodem, au fait, ur yumin ara. Ulamma qqareɣ Jeǧǧiga, yella wi yumin, ur yumin ara. Nikodem, c'est quelqu'un qui est en train, yettnadi, yebɣa ad yefhem. Ɣas akken c'est un érudit, ɣas akken yessen aṭas di ccariɛa, mais yebɣa ad yefhem, yettnadi, iruḥ même ar ɣur-s. Voilà, bac akken ad yefhem, ad iwali timsal, yessaweḍ armi d-yeffeɣ contre le groupe-nni-nsen, yenna-yasen, ɛa nezmer ad neḥkem ɣef yiwen mebɣir ma nesmeḥses, ilaq ad s-nesmeḥses ad idifandi iman-is, xaṭer ccṛeɛ-nneɣ ur iḥekkem ara ɣef yiwen mebla ma kan akkagi. Yeddem-d di ccṛeɛ-nsen d acu yellan, yeddifandi Yasuɛ, mais quelque part yebɣa ad iwali d acu i ixeddem, d acu ad d-yini ɣef yiman-is. Donc, Nikodem mazal-it yettnadi. Voilà, mazal-it yettnadi. Nikodem, il avait quand même une soif. Mais quand même, alors, awal-agi d-yenna, neṭqen-d quand même contre-is, nnan-as, aw, ɛni ula d kečč n Jlil, ula d kečč d Ijlili, muqel ziɣ ar tira, ur yezmir ara ad d-yeffeɣ nnbi di Jlil. Keččini teɣriḍ, teẓriḍ. Twalaḍ amek i s-nnan? Ɛni ula d kečč si Jlil? Nadi ad twaliḍ belli ur d-iteffeɣ ara nnbi si Jlil. Sɛan lḥeqq awal-agi d-nnan ur d-iteffeɣ ara nnbi si Jlil. Mais au fait ur d-yeffiɣ ara si Jlil, yeffeɣ-d si Bitleḥem. Voilà. Imiren, zeɛma, gimi akkagi, widak dégoûtés, imi s-d-yenna akka, netta yedégoûté, imi s-nnan ur d-yeffeɣ ara di Jlil, sɛan lḥeqq, ulac wa ay yernun i wayeḍ, nnejmaɛen s ixxamen-nsen. Aya, yekfa uberraḥ. Amin. Amin. Amin, amin. Voilà. Dagi Lmasiḥ ibeggen-d iman-is. Lɣaci mazal-it yefreq. Am zik, am ass-a, d'ailleurs yefreq ar tura. Ar tura. Wa yettamen, wa ala. Akka. Yiwen ifehhem tira, wayeḍ ur tt-ifehhem ara. Yiwen yessen tira, wayeḍ ur tt-yessin ara. Ma d-tiniḍ yiwen ifehhem tira, wayeḍ ur tt-ifehhem ara. Par exemple, ayen i nehḍer ɣef ccabat, ɣef wass n ssebt. Ass n ssebt d ass n usteɛfu. Lmasiḥ, il l'a pratiqué bac akken ad steɛfun lɣaci di lehlak-nsen. Nutni fehmen ilaq ad yesteɛfu, ur ixeddem ara. Oui. Voilà, kul amek i mgaraden. Voilà, à peu près, le passage-agi yelha. Akka? Oui. Ibeggen-aɣ-d déjà acimi yellan contre-is. Bien sûr, yella tismin, yella win ad asen-yawin, ayen i d-yenna Umeẓyan, d ṣṣeḥ. Oui. Amen. Amen. Voilà. Ad ken-ibarek Ṛebbi. Je pense que nfukk ass-agi. Amen. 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 Voilà. On remercie Dieu. Ilaq ad sexsiɣ amikru-agi-inu, yeččur d ayen waqila. Mais bon. Ẓalleɣ-d ajeǧǧig ad nfak. Amen. Amen. Baba Ṛebbi ɛziz, ad k-ḥemdeɣ, ad k-ḥemdeɣ, ad k-ncekkeṛ s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Anaṣari. Sidi Ṛebbi lɛaḍim, i keččini lɛezz, i keččini ccan, i keččini a Sidi Ṛebbi ɛziz. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef wawal-ik i d-nesla, ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef tdukli i d-neddukel a Sidi Ṛebbi ɛzizen, Sidi Ṛebbi d ayen ifazen, d ayen yelhan mliḥ mliḥ a Sidi Ṛebbi. Ma nettpartaji awal-ik a Sidi Ṛebbi, aṭas n lumuṛ i nfehhem, aṭas n lumuṛ i nettissin a Sidi Ṛebbi. Ad k-neḥmed, ad k-ncekkeṛ ɣef teswiɛt-agi, ɣef tdukli-agi, ɣef leqraya n wawal-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Ṣaḥit a Baba Ṛebbi ɣef atmaten-agi a Sidi Ṛebbi ɛzizen. Nḥemd-ik, ncekkeṛ-ik a Sidi Ṛebbi, mi telliḍ yid-neɣ, telliḍ gar-aneɣ, telliḍ di tlemmast-nneɣ, kečč i ɣ-isselmaden, kečč i ɣ-isseḥfaḍen, kečč i ɣ-ittgidin, kečč i ɣ-ittwellihen a Ṛṛuḥ Iqedsen. Ad nḥemd isem-ik a Sidi Ṛebbi ɛzizen deg yisem n Yasuɛ Lmasiḥ Anaṣari. Amin. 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 Ṛebbi ad kem-ibarek. Amin. Ad ken-ibarek Ṛebbi s yisem n Yasuɛ Lmasiḥ. Ad tesserreḥ Maǧid, ad s-nejmeɛ. Wala ɣas tugi ad tɛeddi ɣur-s, waqila portable ar yelli-s i yellan, ur ẓriɣ ara. Malika teqqar ciṭaḥ-nni sɛiɣ l'internet, tkemmel teqqar turpus ad zhu-yis, iman ur sɛin ara isid. Sɛiɣ l'internet texxam yekfa-yas, tura d azekka ilaq ad ifliksi, bien sûr. Amen. Akka. Akka. Ass amerbuḥ. Bonne nuit, a Dda Meẓyan. Bonne nuit. Ṛebbi ad ken-ibarek s yisem n Lmasiḥ. Amin. Aḥad islama.